Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sudah jam 5.36. Insyaallah segera kita awali kajian kita pada kesempatan pagi hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillahi la syarika lah la ilaha illa huwa wa ilaihin nusyur. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wa amalan salihan taqabbala amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para santri jamaah majelis tadabbur interaktif yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada kesempatan pagi hari ini kembali kita bisa hadir di majelis tadabbur interaktif Al-Qur'an episode yang ke-225 alhamdulillah. Dan hari ini hari yang spesial, hari Jumat insyaallah, dan seperti biasa kita awali dengan suratul Fatihah dan suratul Kahfi insyaallah. Bapak Ibu dan para santri jamaah majelis tadabbur interaktif yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita awali kajian kita pada kesempatan pagi hari ini dengan terlebih dahulu membaca lafaz basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kita lanjutkan kepada tilawatul Quran suratul Fatihah dan suratul Kahfi. Mungkin berkenan dari para musyrifin bisa memimpin tilawatul Quran insyaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نباهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن
كافية اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم يذروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك عثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهدني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه كان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وهففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره
وأنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن والله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله ومن كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض وأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وأشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربي أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنتم متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه
دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت قال إنك لا تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم دونها
دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت عينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. Halo Pak Ceng. Sadaqallahul Azim wa sadaqa Rasulul Karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah Bapak Ibu dan para santri jemaah rahimakumullah. Telah kita baca semuanya suratul Fatihah dan surah Al-Kahfi. Mudah-mudahan menambah keberkahan pada kesempatan hari ini insyaallah. Bapak Ibu dan para hadirin rahimakumullah. Kita lanjutkan kepada kajian yang pertama, kajian tadabbur interaktif Al-Quran yang insya Allah akan disampaikan, dibimbing oleh guru kita semuanya, Al-Ustaz K. H. Abang Safrul Ilisi M.M. Hafidhullah, fa'alihi falli tafaddal mashkura wa majura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyima liyadhra ba'san shadida min ladunhu yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana.
ثم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المصطفى القدوة محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم القيامة وبعد. قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم يا ربنا زدنا إيمانا وتقوى يا رب وعمدنا على الشهادة في سبيلك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, saya muliakan, hafizakumullah, semoga Allah menjaga kita semuanya, terutama dengan kehadiran kita di majelis ini. Majelis yang selalu kita segarkan ingatan pikiran kita tentang kehidupan menurut Allah Subhanahu wa taala, menurut konsep dan petunjuk Allah Azza wa Jalla, ya. Dan majelis ini sudah barang tentu merupakan majelis yang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat salam untuk beliau tercinta, juga untuk keluarganya, para sahabat dan orang-orang setia kepadanya. Dalam salah satu sabdanya yang sangat populer di kalangan orang-orang yang mempelajari Al-Qur'an, beliau mengatakan khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Orang terbaik di antara kamu sekalian adalah orang yang paling-paling ya mempelajari, yaitu orang yang selalu dan senantiasa mempelajari Al-Qur'an dan mengajarkannya. Jadi Bapak Ibu yang berbahagia, para santri yang saya banggakan, wabil khusus Prof. Mir Alam Bedu, Bunda Hasna, Bukat Mini Bontang, juga Pak Somana, Ibu Heni Mulyani dari Bandung, ya, kemudian Wafa, begitu halnya dengan Ibu Muslinawati, Umi Handayani, Bukasta, ya, Bukastania, dan Ibu Rita Nuriani, serta guru-guru yang kita cintai, Ustadzuna Ustadz Zaid Al-Hafid dan juga Bapak Asep Nur Hidayat, serta guru kita Fa'ajeng Anwar Nur Halim. Kita sekali lagi selalu mengingatkan bahwa majelis ini merupakan majelis orang-orang terbaik, kata Rasulullah. Yang terbaik di antara kamu sekalian adalah orang yang mempelajari Al-Qur'an dan mengajarkannya. Oleh karena itu, niatkan dengan niat seperti ini, yuk kita belajar Al-Qur'an, minta kepada Allah hidayah ya dari seluruh kata, kalimat dan ayat yang terdapat dalam Qur'an ini. Untuk niatkan pula Bapak Ibu yang berbahagia ya, Ibu Rita, Bu Marnisa, niat apa? Niat Pak Somana untuk kita ajarkan kembali. Ya, setuju Pak Somana? Jadi memang kalau disebut mata uang tuh harus dua belah-belahnya ada. Satu sisi ya, ada dua sisi. Satu sisinya apa? Mempelajarinya, yaitu mempelajari Al-Quran, dan sisi yang kedua mengajarkannya. Ya, begitu Izzati, selalu kita berada pada
dua sisi mata uang. Sekarang mungkin hari ini kalian terus belajar dan belajar. Tapi niatkan pembelajaran ini untuk kita ajarkan kembali. Bangsa dan negara yang kita cintai dengan mayoritas umat Islam lebih dari 80% ini tentu amat sangat membutuhkan ya pemahaman-pemahaman Islam ini secara baik dan original yang betul-betul bisa kembali kepada sumber utamanya yaitu Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kemudian dikembangkan oleh para ulama dalam bentuk yang lebih-lebih operasional bagaimana teknik kita mempelajarinya, mendalaminya sampai mengimplementasikannya. Ya, begitu Qurtubi sampai pada akhirnya itu menuntut kita untuk terus dan terus belajar ya tarik secara sungguh-sungguh. Jangan sampai kalian menyesal hari demi hari terus hari-hari kita berkurang ya di Al-Qudwah ini. Yang tadinya 3 tahun tinggal sekarang ada yang tinggal 2 tahun, ada yang tersisa 1 tahun. Ya, beberapa bulan lagi ya tentu saja yang tersisa 1 tahun akan habis masa tinggalnya di sini. Kalau mau lanjut juga boleh Azki ya, enggak ada masalah. Ah, saya Ustaz mau lanjut aja ke sekolah tinggi mangga. Ya, jangan lihat sekolah tingginya yang mungkin tidak populer sepopuler ITB umpamanya atau UI, tapi lihat apa yang kita pelajari di dalamnya. Ya, yang kita pelajari adalah sesuatu yang sangat mulia dan sangat pasti insya Allah sebagaimana ilmu-ilmu yang lain tentu saja ketika dikembalikan kepada ilmu Allah ya. Begitu Frobmir sekalipun bentuknya ekologi tapi kalau betul-betul dihubungkan dengan Allah maka ilmu itu akan sangat-sangat jauh lebih mulia ya. Sehingga ya, setiap orang yang menguasai dan memahami dan berilmu dengan ilmu Islam ini terutama fokusnya kepada khasyiatullah itu Ustaz Zaid ya. Ketika fokus kepada khasyiatullah, seluruh ilmu yang kita pelajari apapun bentuknya mulai dari Quran, Sunnah, Matematika, Ekologi, Fisika, Kimia yang mengantarkan kita Faris ya takut kepada Allah ya, bukan takut kepada ustaz. Kalau di absen oleh ustaz baru takut, sementara Allah tidak pernah kita takuti ya. Dengan zikrullah anak-anakku sekalian, bapak ibu yang berbahagia, kita terus tanamkan rasa takut kita pada Allah secara benar tentu saja ya. Karena dengan rasa takut itulah Allah akan memberikan gelar innama yakhsallaha min ibadihil ulama. Hanyalah yang takut kepada Allah itu adalah ulama ya. Dan kalau dibalik sesungguhnya ulama itu adalah yang takut kepada Allah. Sama itu ya. Ya, semakin tinggi rasa takut kita kepada Allah, tentu saya katakan tadi penting nanti dipelajari ya Ustaz istilah khasyiatullah ini. Takut kepada Allah itu seperti apa sih? Pengertiannya, dimensinya, bentuknya, sikapnya, dan implementasinya dalam kehidupan kita itu adalah ulama. Ya, dari situlah kemudian seorang doktor ya, tentu saja Profesor Dr. Ramadan Al-Buti, Profesor Dr. Ayahanda Muhammad Said Ramadan Al-Buti, ayahanda dari Dr. Ramadan Al-Buti yang sekarang berada di Inggris kalau tidak salah atau di Eropa. Nah, beliau selalu atau pernah mengungkapkan bahwa ilmu syariah itu adalah Pak Hendro bukan hanya ilmu Al-Quran dan Sunnah tapi ilmu yang memiliki dampak mengembalikan kita ke jalan Allah gitu ya. Nah, apa judulnya matematika? Iya dong, ketika dipelajari matematika itu semakin indah, semakin dahsyat, semakin akurat, semakin tepat begitu menghitungnya sehingga kita mengenal dengan keakuratan ini pasti yang membuat seluruh peristiwa begitu akurat ya, presisinya itu sangat tepat begitu pasti dong yang maha-maha berilmu ya. Jadi dari ukuran-ukuran yang diketahui kemarin misalkan takdir ya, alladzi qaddara fahada, yang telah ditakdirkan Allah dalam alam ini begitu tepat segala sesuatunya misalkan ukuran-ukurannya mengingatkan dia kepada
yang maha menciptakannya pasti juga maha sempurna, maha tepat dalam segala sesuatunya, bahkan maha pasti. Kalau ada ilmu disebut pasti, berarti yang menyusun ilmu itu atau yang menemukan ilmu itu, bahkan yang menciptakan ilmu itu pun adalah jauh lebih pasti, karena dia yang maha pasti dan mengetahui segala sesuatu secara pasti. Nah, disinilah Pak Hendro, Bunda Hasna, Bunda Uyun, Bu Safira, Sabila, ya, begitu halnya dengan Bu Heni, kita mempelajari ilmu Allah ini di majelis yang kita persembahkan dalam rangka mempelajari Quran dan mengajarkannya. Salah satunya adalah untuk membentuk karakter dan kebiasaan khasyiatullah. Jadi siapapun, bukan hanya misalkan saya di sini, Ustaz Zaid, apalagi Ustaz Zaid dengan hafal Quran 30 juz misalkan, tidak otomatis menjadi yang terbaik di majelis ini, tidak. Boleh jadi misalkan Pak Somana, ya, walaupun baru hafal misalkan 2-3 juz umpamanya, tetapi tingkat khasyiatullah jauh lebih kuat, ya, dibandingkan kami yang punya tugas seperti ini, Prof. Mir, ya, kita selalu cerita di sini. Kalau ternyata Prof. Mir yang mungkin, mohon maaf, hafal 1 juz, 2 juz begitu, tapi tingkat khasyiatullahnya, apalagi ketika disebut nama Allah, bergetar hatinya, dibacakan ayat-ayat Allah, bertambah keimanannya seperti pagi hari ini, itulah yang berhak menyandang, ya, seorang apa, menyandang predikat sebagai seorang ulama. Innama yashallaha min ibadihil ulama. Kenapa demikian, Pak Anceng? Karena kita juga sering menemukan orang yang hafal Quran luar biasa, tetapi tidak, ya, perilakunya sendiri tidak sesuai dengan Al-Quran. Itu yang kemarin digambarkan, ya, Ustaz, dalam satu hadis, wal Quran, dan Quran itu bisa jadi hujah laka au alaika. Hujah yang membela kita, meringankan kesalahan-kesalahan kita, bahkan membela kita menjadi syafaat kelak di hari kiamat, atau justru yang akan membebani dan memberatkan perbuatan kita. Ya, kenapa? Karena apa yang kita baca, kita hafal, kita tadaburkan, ternyata tidak dijalankan. Semua yang kita lakukan bertentangan dengan itu. Insyaallah Bapak Ibu yang berbahagia, dalam waktu 1 bulan lagi, ya, kurang lebih, atau 1 bulan, 1 pekan lah, kita akan memasuki 1 Muharram. 1444 Hijriah, saya sudah mengingatkan Ustaz Aceh, kira-kira Prof. Mir, tahun depan kita punya format seperti apa, kira-kira bentuk yang jauh lebih menarik dalam pengertian lebih efektif. Ya, supaya kajian kita lebih efektif, terutama efektivitas yang sampai ke tingkat kita seluruhnya punya kemampuan mentadaburkan Quran. Kalau ada di antara Bapak Ibu sekalian yang merasa hari ini kesulitan mentadaburkan Quran ini, apa masalahnya, boleh dong kalau Bapak Ibu membuat semacam tulisan, gak usah banyak-banyak, misalkan 3 halaman, ya, di situ menggambarkan tentang permasalahan pribadi atau kondisi masyarakat juga boleh. Ya, kalau kita survei misalkan bagaimana masyarakat kecenderungannya kepada tadabur ini. Mungkin kalau ditanya, ya, Ustaz Aceh sedikit survei, misalkan Bapak kenal istilah tadabur? Wah, apa itu? Kalau baca Quran suka? Oh, suka. Kalau tadabur pernah dengar? Enggak tuh. Nah, boleh jadi mendengar tadabur saja belum pernah, apalagi memahami sampai pada tingkat membiasakannya seperti yang Allah anugerahkan di setiap pagi seperti ini, ya, Prof, ya. Alhamdulillah, ini tentu saja. Nah, tentu mari kita sosialisasikan lebih jauh lagi gerakan tadabur ini menjadi gerakan pengembalian umat kepada kemurnian ajaran yang kita cintai, dan itu tentu saja melanjutkan seluruh organisasi Islam yang selama ini dibangun dan dibentuk, mulai dari katakanlah Muhammadiyah, kemudian NU, kemudian Versis, PUI, ya, Jam'iyah Wasliyah, kemudian
kalau di Sulawesi apa Frogmir yang terkenal tuh? Jam'iyah Al-Khairat ya. Jam'iyah Al-Khairat juga. Wahda juga Pak. Okay. Wahdatul. Ya. Wahdatul Ummah juga. Wahdatul Mu'minin ya. Dan itu semuanya seluruhnya berusaha dan bergerak membimbing umat ini kembali kepada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena itu menjadi atau merupakan keniscayaan kalau kita ingin mengukur seberapa jauh pandangan kita pribadi, keluarga, bahkan dalam suatu organisasi. Betul nggak bergerak untuk Islam atau hanya untuk kepentingan kelompoknya? Itu bisa diukur dengan ya pemahaman terhadap Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tentu saja bersama dengan para ulama yang telah memberikan ya bimbingan kepada kita, mulai dari para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kemudian Abdullah bin Umar, kemudian Abdullah bin Mas'ud, Mu'adz bin Jabal dan yang lain-lainnya, para fuqaha atau para ulama di kalangan para sahabat, dilanjut dengan para ulama di kalangan tabi'in, berikutnya ulama kalangan tabi'it tabi'in, pengikut-pengikut para sahabat dan pengikut dari pengikut para sahabat sampai kepada kita semuanya. Itu seluruhnya ya dipertanggungjawabkan, bahkan sanad atau periwayatannya insyaallah juga bisa dipertanggungjawabkan. Jadi ungkapan-ungkapan saya bukan sesuatu yang baru Bapak Ibu sekalian, itu biasanya sudah ada ya dari para ulama terdahulu. Saya hanya mengulang dan mengingatkan saja. Kalaupun ada sesuatu yang baru, tentu saja itu juga merupakan ilham ya dari Allah Azza wa Jalla untuk kita semua agar Al-Qur'an ini tentu saja terasa aktual senantiasa. Oh, itu kan perkataan ulama terdahulu, sekarang beda dong. Oke, kalau begitu yuk bedanya di mana? Setelah kita pelajari, kita kaji, ternyata enggak beda. Ya, karena memang kebutuhan manusia ini sepanjang zaman dari mulai Adam alaihi salam sampai hari ini saja sama. Ya, kebutuhan pribadi, urusan makan, minum, tidur, istirahat, kerja. Beda enggak kira-kira? Enggak jauh beda kan antara Nabi Adam dan umat Nabi Adam waktu itu sampai para putra Adam hari ini, itu tidak jauh berbeda substansi dan hakikat hidup kita. Ya, setiap zaman kita butuh menghirup udara segar di pagi hari. Setiap zaman dan waktu setiap manusia itu perlu bimbingan. Bimbingan bagaimana cara hidup di muka bumi. Mulai dari cara bicara, cara berpikir, cara melihat, cara mendengar. Bahkan cara kita merasakan dan meyakini sesuatu sampai pada tingkat cara kita berperilaku, how to behave ya, bagaimana kita berperilaku ya, jadi behavior ya, tindakan dan perilaku kita itu semuanya sama ya. Maka Allah Azza wa Jalla berikan petunjuk yang sekali lagi risalahnya sama, terutama permasalahan-permasalahan yang fundamental yang sangat mendasar. Diistilahkan Pak Hendro dengan istilah qadaya kubro, masalah-masalah terbesar ya, yang akbar kalau boleh dikatakan al qadiyatul kubro gitu, Ustaz, min al qadaya al kubro gitu. Permasalahan terbesar dari masalah-masalah terbesar itu tentu terkait dengan persoalan ketuhanan ya, masalah ketuhanan, terutama aspek pengakuan bahwa alam ini diciptakan oleh Tuhan yang Maha Tahu dan selanjutnya dialah yang layak dijadikan Tuhan untuk kita sembah, tunduk patuh dengan segala sesuatu keputusan dan aturannya. Ya, dialah yang paling layak karena dia yang paling tahu, paling mengerti persoalan alam ini, persoalan kehidupan. Kenapa? Izzati, sebab dia adalah alladzi khalaqa. Sebab dia adalah yang maha menciptakan. Nah Bapak Ibu yang berbahagia, kita lanjut ya.
setelah saya selalu mengingatkan aspek-aspek yang mendasar ya dalam pengantar ini, karena ini merupakan bingkai yang insya Allah anak-anakku sekalian, paling tidak buat saya, sehingga saya merasa begitu bermakna ya dengan kajian ini. Tidak hanya sekedar hadir menjadi kebiasaan dan rutinitas kita sehari-hari. Ya, kita ingin mendalaminya karena ini sebuah keniscayaan. It's must, kata orang. Ini adalah sebuah keniscayaan. Ini adalah suatu keharusan. Kalau enggak begini, kita enggak bakal bisa hidup dengan baik dan benar. Bisa sih hidup seperti halnya binatang, biasa bisa makan, minum, tidur, istirahat. Tapi tidak ada makna sesudah itu, butik-tik ya. Kita hanya sampai di situ saja, udah. Terus apa bedanya dong binatang dengan manusia? Nah, di situ yang membedakan kita manusia dengan makhluk lain, ya, sebenarnya ada pada keimanan dan ketakwaannya itu. Ya, walaupun sebenarnya kita juga melihat ya binatang-binatang bahkan makhluk lain itu sudah jauh lebih mampu bertakwa dalam pengertian tunduk patuh dengan aturan Allah. Kita kalah ya ketepatan ketundukan kita pada Allah oleh apa? Ya, oleh seekor seekor ayam. Pagi-pagi jam 4 dia sudah berkokok. Ya, bahkan sudah berbunyi, dia sudah bangun jam 4 itu sudah tahajud. Ya enggak, Miska kalah tuh. Sama apa? Halo, sama ayam ya. Kita maaf ya, kadang kita bangun jam 4:30. Ayam tuh jam 4 sudah bangun. Ada juga yang jam 3 dia sudah berkokok. Ya, mohon maaf ya, jangan kita lihat dia binatang, tapi dia dengan kesederhanaannya, dengan otak yang Allah berikan yang begitu sederhana, cukup dengan insting saja, dia sudah bisa tunduk patuh. Seharusnya kita yang berakal jauh lebih patuh. Kenapa? Karena kita lebih memahami persoalan. Kalau mereka memahaminya cukup dengan insting saja, instingnya perlu gini udah lakukan, perlu begini udah lakukan. Ya, kita yang diberi akal oleh Allah mestinya dengan ilmu yang kita kuasai dan pahami semakin faham bahwa setiap ketetapan yang terjadi ini bagian dari keputusan atau kemarin walladzi qaddara fahada. Dialah yang telah menetapkan seluruh ketetapan ukuran takdirnya dan dia pula yang kemudian memberikan petunjuk kepada kita semuanya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita kembali ke surah Al-Kahfi ya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan di sini innal ladzina amanu ya wa 'amilussolihati inna la nudhi'u ajra man ahsana 'amala. Ini juga sudah kita singgung beberapa pekan lalu. Ya, ketika Allah menyatakan sesungguhnya setelah Allah memerintahkan apa kemarin tentang sabar, berikutnya menyatakan tentang kebenaran, ya, selanjutnya bagaimana kita diberi kehendak oleh Allah antara mengimani atau mengkufurinya. Kemarin sudah juga saya garis bawahi Prof. Mir bahwa Kitabullah ini selalu dipersepsikan ini hanya untuk orang Islam. Tidak. Ketika Allah mengatakan ya ayyuhan nas, qul a'udzu birabbin nas, itu untuk seluruh dan segenap manusia. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudal linnas, bagi segenap manusia. Dan kita sampaikan kepada mereka yang sering ya menyimpulkan dan mengatakan bahwa Quran ini kan buat kalian wahai muslim, iya, dan Anda juga punya kewajiban menjadi muslim. Ya, siapapun berkewajiban menjadi muslim. Oleh karena itu kenapa di sini uswah kita diwajibkan oleh Allah berdakwah. Berdakwah apa? Mengajak seluruh manusia. Thariq mengajak seluruh manusia. Maju ke depan sini, di belakang Firza.
Ya, nama Allah muslimin, anak-anakku sekalian, ya. Kita diperintahkan oleh Allah berdakwah. Berdakwah apa? Mengajak seluruh manusia ke Allah. Karena disitulah titik keselamatan dan keuntungan kita dalam hidup. Ya, suka tidak suka, kita bakal mati, pasti mati. Kalau sudah mati, kita pasti kembali ke Allah Azza wa Jal. Kalau setelah mati ternyata kita enggak ngerti apa yang terjadi setelah kematian, itu kan satu kerugian nyata. Betul tidak? Rugi banget kita enggak paham. Ya, misalkan nih hari ini misalkan atau minggu besok itu nanti ada bazar. Bazar yang sangat luar biasa umpamanya, ya, serba murah pokoknya. Cuman dengan everything is katakanlah 1000, ya, semuanya hanya 1000 rupiah. Wow, ternyata ada emas, ya, 1 gram saja cuman 1000 rupiah harganya. Ini ragu nggak tuh? Pasti ragu kan? Ini benar nggak sih? Pasti benar katanya. Mereka yang faham dan mengambil kesempatan maka pasti akan beruntung. Dia yang tidak tahu dan tidak percaya, ah saya nggak percaya, masa emas cuma 1000 perak? Ya terserah. Ya atau misalkan siapa yang belanja, berapapun belanjanya akan dilipat gandakan nilainya dengan 10 kali lipat umpamanya. Kamu belanja 10.000, itu nanti akan diberikan barang yang nilainya 100.000 rupiah. Kamu belanja 100.000 akan diberikan barang yang nilainya 1 juta rupiah misalkan. Ya, misalkan pas ada laptopnya, berapa harganya? 5 juta. Ternyata cukup dengan 500 ribu saja kamu bayar. Kira-kira maksain gak tuh? Mudi? Maksain gak kita? Hah? Pasti maksain kan? Wah, bila perlu pinjam dulu dong. Gitu ya, saya pinjam dulu 500. Ini ada laptop baru harganya 5 juta tapi di situ hanya 500 ribu rupiah atau 1 juta misalkan. Wah, pasti dikejar, laku habis di situ. Kapan bisa terjadi? Saat kita percaya yang pertama, yang kedua saat kita betul-betul berbuat untuk mensikapi kepercayaan kita ini dengan tindakan. Kita cuma nonton, benar enggak tuh? Benar sih ada. Datang ke bazar, tapi gak ngambil, gak beli misalkan. Pas pulang ke asrama, ke tempat masing-masing, kita mengatakan, iya ya kenapa aku gak beli, walaupun gak punya duit kan bisa minjem dulu ya. Gitu misalkan. Nah, saudara-saudara sekalian, inilah hidup. Hidup di dunia seperti yang Allah gambarkan luar biasa, jelas tentang apa yang Allah siapkan kepada kita. Seperti yang kita fahami dari kitabullah Al-Quran ini. Ketika kita tidak mensikapinya dengan benar, pada saat nanti habis masa hidup kita, kalau tadi waktu bazarnya sudah habis, misalkan dari pagi dibuka mulai jam 8 sampai jam 3 saja. Nah begitu, teng jam 3 habis. Kayak kita mati, teng jam sekian hari ini, bulan ini, tahun ini, mati, selesai sudah. Bazar yang sudah Allah siapkan di bulan-bulan dan hari-hari, bahkan tahun-tahun yang kita hadapi, ini kan semuanya anugerah Allah. Ya bagaimana tidak? Kamu senyum satu saja Allah akan lipat gandakan 10 kali nilainya. Ya, kamu sedekah misalkan dengan 10.000 rupiah Allah akan lipat gandakan mulai dari 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Bayangkan oleh kita. Ya, kalau 10 itu misalkan baru 100.000, kalau 70 misalkan baru 700.000. Tapi kalau 700 berapa? Bayangkan. Kita hanya sedekah 10.000 tapi dianggap minimalnya oleh Allah 10 kali lipat yaitu 100.000 bahkan bisa berkembang sampai 7 juta, 700 kali lipat. Subhanallah ya, begitu Bapak Ibu yang berbahagia. Tapi memang pertarungan hidup di dunia ini ya, antara yang nominal dengan yang fenomenal ini luar biasa ya pertarungannya. Nah oleh karena itu Islam Bapak Ibu yang berbahagia menyatukan tuh antara yang fenomenal dengan nominal, antara yang kasat mata indrawi dengan yang tidak kasat mata. Kelihatan kalau orang itu makan, yang dimakan apa, dengan kenyangnya ada tuh terhubung secara tepat seperti itu. Paham tidak ya? Kalau senyum dengan kebahagiaannya kan gitu ya.
Ada senyum tapi mencerminkan kebahagiaan antara yang kelihatan fisiknya dengan yang tidak kelihatan nilainya. Antara tulisan 100 dolar warnanya hijau begitu bentuknya dengan nilainya. Nilai 100 dolar itu ternyata sama dengan 100 dolar itu dengan 1.400.000 kita. Padahal dia cuma 100 saja. Nah itu tentu saja anak-anakku sekalian, antara nilai, wah gak percaya ini, silakan aja kamu dikasih pilihan yang 100 ribu atau yang 100 dolar, mau pilih mana? Tentu kita yang paham dan tahu, kalau anak kecil wajar, gak ngerti dia ambil yang 100 ini yang bagus lagi nih ya, itu mah udah lecek lagi ya, yang itu, yang ini kan 100 ribu, yang itu cuma 100. Dia gak paham beda antara rupiah dan dolar. Tapi kalian ketika dikasih pilihan yang paham, tentu pasti disitulah, la yastawil ladina ya'lamuna waladina la ya'lamun. Gak sama orang yang gak tahu dengan orang yang tahu. Tidak sama orang yang tahu dengan orang yang tidak tahu. Nah, begitu halnya masyaallah muslimin ketika Allah menegaskan innal ladzina amanu. Lihat, kembali ditegaskan. Akar dari seluruh persoalan Bapak Ibu yang saya muliakan adalah keimanan dulu. Ya, berulang kali saya menyampaikan kita itu sebenarnya enggak punya apa-apa. Kayak tadi misalkan antara 100 dengan 100 ribu. Yang bisa membuat kita mengambil keputusan ambil yang 100 dolar dan meninggalkan yang 100 ribu rupiah itu apa? Keyakinan kita. Kelihatan enggak nilainya di situ? Enggak kelihatan. Fisiknya jelas sekali. Ini 100, yang 100, 100 ribu. Gedean mana? Enggak secara fisiknya. Fisiknya tulisannya jelas yang 100 dengan 100 ribu, gedean mana? Yang 100 ribu, tapi nilainya besaran mana? 1 dolar yang 1 rupiah. Kita gak bisa ditipu dengan hal seperti itu. Kenapa? Karena saya tahu ini nilainya segitu. Dan saya meyakini benar. Situlah Bapak Ibu yang berbahagia. Ya. Keyakinan itu firza menjadi sumber dari seluruh sumber kehidupan. Ba'dallah sesudah Allah adalah keyakinan. Dengan keyakinan itulah kalian termotivasi punya harapan. Semakin kuat keyakinan, semakin kuat harapan kamu. Pastikan itu. Semakin lemah keyakinan, semakin lemah harapan kamu. Kalau sudah lemah harapan kamu, maka motivasi, dorongan melakukan sesuatu pun makin lemah. Paham? Keyakinan, harapan, dan motivasi. Kan kita sering tuh bahkan menghadirkan para motivator ya, enggak. Wah, motivator-motivator kita hadirkan ke Al-Qur'an, memotivasi kita. Ya kalau kita lemah dalam keyakinan kita, maka lemah dalam harapan kita. Sebenarnya itulah yang kemarin Zaid bisa diistilahkan dengan intrinsic motivation. Apa artinya masih ingat? Intrinsic ada extrinsic. Halo, siapa yang tahu? Yang satu, intrinsic artinya apa? In aja. Kalau ini itu dari dalam, berarti motivasi dari dalam jiwa, intrinsic. Tapi ada motivasinya dari ekstrinsik, dari luar jiwa kita. Selalu harus dimotivasi. Anak-anakku sekalian, kalau kalian ya menulis ini hari ini, besok kalian akan mendapatkan ini terus saja. Kapan akan punya kesadaran sendiri, Bu Indah? Ya, harus dibiasakan. Nah, iman itu adalah potensi terbesar untuk membangun intrinsic motivation, motivasi tertinggi. Makanya di sini Allah tegaskan, innal ladzina amanu. Kemarin sudah sering juga kita sampaikan akar kata amanah itu kan. Ya, iman itu seperti apa? Iman itu yang membuat kamu nyaman, yang membuat kamu aman kalau sudah iman. Ya, selalu alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu.
Innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu dan tidak mencampur baurkan keimanannya dengan kesaliman, bagi mereka itu rasa aman. Subhanallah. Nah, dari sini saja Pak Hendro ya, kita kalau introspeksi diri kita, kalau saya merasa masih cemas saja dalam hidup ini, enggak merasa aman, pastikan kalau menurut saya iman kita ini belum memadai, terutama kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan, kita kalau ada kegelisahan, kata teman, tenang aja, enggak usah gelisah, nanti saya yang siapin. Jadi tenang enggak? Jadi tenang enggak? Apalagi Ustaz Zaid. Ustaz gimana, Ustaz? Besok kan kita mau berangkat, nih, enggak punya uang saya. Gelisah enggak? Bingung gitu. Kata Ustaz Zaid, tenang aja, besok ada insyaallah. Mobil disiapkan. Nah, semuanya pada senyum lah gitu, kayak Caca ya. Senyum gitu semuanya. Senang kita. Nah, kenapa? Kan besok belum tentu hidup kita. Betul tidak? Masih hidup atau enggak besok nih? Ya, Firza? Bisa? Pasti hidup besok? Enggak pastikan. Tapi kita minta percaya insya Allah. Dengan kepercayaan itu, keyakinan itu, Allah pasti akan memanjangkan usia kita. Kita punya harapan. Sehingga kita masih memikirkan hari esok. Ya. Kenapa ada hal itu? Karena kita percaya. Jadi kalau Bapak Ibu sekalian, biasanya kalau bekerja di perusahaan, termasuk misalkan di lembaga-lembaga sekolah ya Bunda Hasna, ya, kenapa saya bekerja di sini? Karena dari sini saya akan mendapatkan ya secara duniawi, ya walaupun enggak besar, saya dapat gaji lah per bulan 2 juta, 3 juta gitu ya. Dan yang lebih penting justru kita yakin setiap kata kalimat yang saya gunakan, saya ajarkan, saya amalkan di misalkan di matrik ini atau di yayasan ini pasti akan jauh lebih dilipat gandakan oleh Allah. Fisiknya mungkin hanya 1, 2, 3 juta saja. Tetapi kalau keberkahan sudah Allah berkahi, selesai sudah. Ya, misalkan punya anak, anaknya juga sangat pintar, cerdas, kemudian diterima di mana saja, gratis bahkan. Halo? Beasiswa katakanlah. Ya, bukan hanya gratis, tapi juga dapat beasiswa. Sudah gratis tapi dia dapat beasiswa, seperti kami misalkan dulu sampai hari ini ya insya Allah. Ketika kuliah di Libya misalkan sudah gratis, kita dapat beasiswa per bulan lumayan lah buat berapa set sekarang per bulan? 700, ya 500 sampai 700 ribu lumayan. Umpamanya sudah gratis kita dapat duit lagi, itu contoh misalkan ya. Nah dengan begitu, karena saya percaya ya saya daftar ke tempat itu. Begitu saya tidak daftar, teman-teman lulus menikmati itu, saya bengong. Nah itu masalah percaya pertama. Terus yang kedua masalah harapan, berharap enggak. Berikutnya termotivasi enggak untuk kita kuliah di situ. Selanjutnya tinggal menikmati apa yang sudah kita yakini. Apalagi anak-anakku sekalian, kalau ini Allah yang menjanjikannya. Ya, Islam itu kan institusi, lembaga, tempat di mana terikat kita dan terlibat. Terikat dengan apa? Dengan keimanan tadi melalui dua kalimat syahadat, sementara keterlibatannya dengan ketakwaan kita. Ya, dengan ketakwaan yang berulang diingatkan, keterlibatan kita di dalam ketakwaan itu dapat meningkatkan kapasitas kita sehingga lebih berilmu lagi. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ya. Nah, ini juga untuk kita bisa dijadikan sebagai landasan berpikir, bersikap dan bekerja secara ilmiah. Iman mengajarkan pada kita, terutama kitabullah itu, rumusan-rumusan deduktif ya, Prof. Mir ya. Rumusan-rumusan yang sangat kaya sekali, yang kalau kita analisa, kita teliti, itu umur kita enggak cukup buat menelitinya. Ya, makanya berabad-abad lamanya, sekarang sudah 1440, insya Allah 44 tahun ini, ya, kitabullah ketika dipelajari secara baik dan benar, bahkan di riset, ya, dilakukan riset, itu enggak pernah, ya,
kehabisan ide gagasan dan rumusan-rumusan baru. Apalagi ketika kita dengan iman pada Allah kemudian kepada kitabullah dan rasulnya, kita memahami ayat demi ayat tadi ya, melalui kata demi kata, dari situ kemudian kita coba implementasikan. Proses implementasi itu kan proses verifikasi, proses konfirmasi, benar enggak nih yang dikatakan ini, dengan misalkan ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingat dengan zikir pada Allah Subhanahu wa taala, niscaya hati ini akan tenteram. Coba deh. Ya, kan ada rumusan. Kalau dibikinkan rumus sebab akibatnya apa? Jika kalian berzikir pada Allah, maka pasti kamu akan tenang hatimu. Atau pasti hatimu akan tenang. Kan begitu? Oke, sekarang kamu cobain. Hari ini kemarin Ustaz, kita ingin nyoba aja misalkan. Hari ini saya gak mau zikir sama sekali, kecuali sholat 5 waktu. Udah. Gimana rasanya? Terus bandingkan dengan hari berikutnya. Hari ini saya akan berzikir dengan tekun, dengan sungguh-sungguh. Saya pahami maknanya. Bedakan hari itu. Ya, bedakan hari itu. Oh, setelah berulang-ulang, saya misalkan bukan sengaja tidak berzikir, tapi lupa, lalai, capek, ngantuk, apalagi ketiduran. Pas bangun tidur tuh kata Ridwan, astagfirullah, pagi ini saya belum berzikir. Terus sehari-hari mungkin pada sore hari terasa, kenapa ya saya kok serasa hampa gitu hari ini. Oh ternyata tadi saya ketiduran, gak sempat berzikir. Ya, tidak berzikir ma'thurat. Ada sesuatu yang hilang. Paham tidak? Ya, nah itu contoh. Ya, hidup ini. Kalau menurut Allah begini, kita jalani dalam ketakwaan. Nah, peristiwa empirik, peristiwa nyata, membuktikan bahwa zikir itu mengantarkan kita semakin tenang jiwa ini, itulah yang kemudian menghadirkan kembali teori-teori baru, pengetahuan baru, rumusan-rumusan baru. Apa misalkan rumusan itu, oh iya, semakin berzikir dengan zikir yang sungguh-sungguh, maka semakin hati ini tenteram. Atau kita kembangkan, dengan ketenangan kita bisa mendapatkan apa? Dengan ketenangan kita bisa mendapatkan apa-apa saja, coba deh buktikan. Kalau jiwamu sedang tenang, makanya kadang-kadang dulu saya suka bercanda. Kita kan kalau lagi sholat tuh kita nyari-nyari barang sebelum sholat tuh gak ketemu. Ya enggak? Kunci di mana ya kunci ya? Naruhnya. Begitu sholat, ketemu. Betul tidak? Ayo, siapa yang sudah mengalami itu? Betul enggak Ridwan? Lagi sholat kok jadi ingat gitu. Kenapa? Ini gak bisa lepas dari tadi. Ketika kita dalam posisi tentram, tenang. Kalau kita lagi tenang tuh biasanya bisa ngurut dan ngurei. Dari mana tadi kita? Oh iya. Betul gak? Kalau lagi sholat suka begitu gak? Ya kebayangkan peristiwa yang telah terjadi itu tadi, saya dari pasar terus ke sana. Apalagi lagi nyari-nyari apa? Nyari-nyari kunci begitu ya. Di mana kunci tadi ya? Terus ketika imam lagi baca Fatihah dia ngelamun. Oh iya, kunci itu di situ. Iya, saya masih ingat gitu. Allahu Akbar. Dia masih mikir juga. Ketinggalan akhirnya sholatnya. Nah tentu jangan begitu. Ya, tapi saya hanya ingin memberikan semacam kesaksian dan bukti betapa sering ya, Ibu Ummu Cahyani, kalau kita kehilangan sesuatu, pas sholat itu suka ketemu. Di mana itu? Kenapa? Karena baik ya, mungkin kesimpulan saya salah atau subjektif, Prof. Mir, tapi saat itu kita ada pada posisi yang tenang, yang dengan ketenangan itu kita bisa mengurai sesuatu dengan baik. Itulah kenapa Allah menjanjikan kepada kita itu ketenangannya itu dulu, bukan kebahagiaan dengan zikir. Karena kalau dengan sudah ketenangan, insya Allah kebahagiaan juga akan terjadi dalam hidup kita. Jadi substansinya lebih kepada ketenangannya. Sebab itu semacam bekal, kondisi yang membekali kita bisa berpikir objektif. Coba deh,
Kalau kamu marah-marah terus, disampaikan pada kamu yang salah. Oh enggak, saya tutup saja. Coba, pas kamu reda, kamu tenang, di situ kamu bisa mengakui kesalahan kamu. Betul tidak? Halo? Oh iya, saya yang salah sebenarnya. Ya kita kan begitu, sering membela diri kan? Wah, enggak kata. Ya, kata enggak misalkan. Enggak, saya enggak gitu-gitu. Wah, kekeh gitu. Ya. Apalagi kalau lagi sholat, ngantuk sholat, sampai ngorok. Ngorok sih enggak, cuman goyang-goyang gitu ya. Nah kalau sholat pas goyang-goyang, karena Ustaz Zaid misalkan tilawahnya kelamaan gitu ya, sampai dia gubruk gitu ya, seperti mau jatuh kan pernah tuh ya. Kalau kita lagi ngantuk kayak gitu, nah itu saat itu bisa batal sholat kita, karena kita sudah kehilangan konsentrasi atau kehilangan akal sejenak itu, batal sholat kita, diulang sholat. Nah begitu maksain diri, dia salam, diingatkan sama Ustaz, eh Qurtubi kamu tadi tidur, ya ayo ulangi. Wah Qurtubi tetap aja, enggak pak, enggak Ustaz, saya enggak tidur tadi. Eh tidur tadi itu kamu ngorok tau enggak, atau kamu ya kalau enggak tidur dan enggak ngantuk itu kepala kamu enggak ngangguk-ngangguk gitu ya. Suka begitu enggak zikri? Dik, suka begitu kan? Alhamdulillah ngaku. Jadi begitu kan ya ibu-ibu, bapak-bapak. Nah itu segera disadarkan. Nah kadang-kadang begitu ditegur seperti itu, jelas-jelas salah, ada buktinya. Waktu itu ditegur gak ngaku. Nanti di belakangan habisnya, oh iya tadi saya tidur kayaknya. Karena saya gak ikat yang saya baca. Ya udah deh. Ya, sambil diam-diam dia wudu lagi terus sholat lagi. Alhamdulillah kalau sadar begitu. Kalau enggak akhirnya sholatnya batal, jadi enggak ada sholatnya di situ tuh dzikir. Paham ya? Gitu, azmi, azam. Ya. Nah, masyarakat muslimin rahimakumullah, innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, tetap dua. Ya, sebagai penegasan dari innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Jadi harus ditunjukkan keyakinan itu dalam bentuk amal. Kalau keyakinan itu sifatnya sangat-sangat abstrak di dalam hati kita, kita tidak pernah tahu misalkan ketika ada orang, wah dia mah salatnya enggak ikhlas. Enggak boleh kita, halo, tidak boleh apa? Memvonis atau menjas ya, menilai orang itu enggak ikhlas. Hanya dia yang tahu setelah Allah Azza wa Jalla ikhlas tidaknya. Walaupun memang ada indikator. Indikatornya apa? Kalau dipuji dia wah sungguh-sungguh sholatnya. Kalau enggak dipuji enggak sungguh-sungguh sholatnya. Itu bisa jadi indikator tidak ikhlas. Nah kita juga Bapak Ibu sekalian bisa ngukur diri. Ya, ketika ada penghargaan orang, kok saya senang banget gitu ya Seth. Dan semakin kelihatan sungguh-sungguh nih belajar. Tapi kalau nggak dihargai orang, nggak disapa, misalkan oleh orang lain, nggak diapresiasi, udahlah, ngapain saya nggak ada, nggak dihargai kok. Nah disinilah Bapak Ibu yang berbahagia. Ayat ini menegaskan, dihargai atau tidak oleh orang lain, selama kita bekerja atas dasar iman kita pada Allah dan yang kita kerjakan ini adalah amal soleh menurut Allah, nada enggak disebut nada juga dari tadi, tetap saja dia mencatat dengan rapi, dengan baik dan sungguh-sungguh, sebab yang dilihat bukan teguran ustadz, bukan terus ya uswah misalkan, bukan itu yang terus diperhatikan, tetapi Allah yang maha melihat kita. Gitu nada. Ya ini belajar keikhlasan itu mahal. Dan Bapak Ibu yang berbahagia dalam maksud yang Al-Imam Ghazali itu kan, setiap kita ini pasti dalam keadaan yang rugi tadi, kecuali orang-orang yang ya bekerja. Orang bekerja pun ya, setiap orang itu ya halka. Mengasa didugike. Saya lupa teksnya. Ada pendamping subhanallah. Mengasa.
Kulun nasi halka ilal alimun wa kulul alimin halka ilal amilun wa kulul amilin halka ilal mukhlisin ilal mukhlisin wal mukhlisuna ala khatarin azim. Nah, wal mukhlisuna ala khatarin azim apa maknanya? Artinya setiap manusia itu celaka kecuali orang yang berilmu, dan setiap orang yang berilmu itu celaka kecuali orang yang beramal, dan setiap orang yang beramal itu celaka kecuali orang yang ikhlas, dan orang yang ikhlas itu berada dalam bahaya. Khatarin azim itu pada bahaya besar, itu artinya besar. Gini, bahaya dalam pengertian bukan berarti serta-merta orang ikhlas itu berbahaya, enggak. Maksudnya keikhlasan itu sendiri sesuatu yang perlu diperhatikan banget, karena kalau enggak itu berbahaya. Berbahaya gimana? Ilmu kita, amal kita jadi sia-sia semuanya. Ya, makanya penting sekali ya anak-anakku sekalian, fadilah kita belajar. Ya, di majelis ini khususnya begitu ya Bapak Ibu sekalian, terus ya menguatkan keikhlasan kita. Ya, sudah ditulis belum? Apa? Setiap manusia itu binasa atau celaka kecuali orang yang berilmu. Kullun nasi halka illal alimuna. Orang yang berilmu saja puas dengan keilmuannya, enggak bekerja, enggak mengamalkan ilmunya. Di sinilah Bapak Ibu yang berbahagia, kenapa ilmu Islam khususnya Al-Qur'an dan Sunnah itu tidak bisa kita hanya hafal, kita pelajari. Jadi kepuasan, wah seorang hafid, Sayyid Al-Hafid misalnya. Sayyid yang menghafal Quran. Bahkan dia menghafal ribuan hadis. Nggak cukup. Illal amiluna, kecuali orang yang beramal. Artinya beramal dengan ilmunya. Dan setiap orang yang beramal dengan ilmu tadi pun, itu bisa binasa kecuali orang-orang yang ikhlas. Ikhlas bahkan diikhlaskan hatinya oleh Allah Azza wa Jalla. Nah, disinilah Bapak Ibu yang berbahagia. Sering-sering ya Pak Aceh, Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika memulai perkataan, memulai kegiatan, kemudian kalau kita lagi rafat mau berpendapat pun, tetap pertama kali minta ke Allah, ya Allah ma'akhlis qalbi, ya Allah, ya ikhlaskan hati hamba, ya Allah, gitu ya. Begitu halnya sesudahnya pun dia tetap beristighfar, astaghfirullah, maafkan hamba ya Allah kalau hamba tidak ikhlas dalam kajian ini, dalam majlis ini, dalam mengikuti kajian ini. Begitu ya Izzati. Illa alladhina amanu. Maaf. Inna alladhina amanu amil salihat. Nah, dua hal ini menjadi dua variabel yang paling menentukan dan sifatnya amat sangat-sangat-sangat bebas nantinya. Melakukan amal soleh apapun bentuknya silahkan. Nah, kerap atau sering juga saya sampaikan kata soleh di sini, soleh itu artinya baik di arti kata, makanya disebut dikatakan the good deeds, pekerjaan-pekerjaan atau perbuatan yang baik. Nah, tentu saja ada makna di balik soluha itu yang layak, laik menurut siapa, itu kadang-kadang subjektif. Tapi kalau sudah dinyatakan layak atau saleh menurut Allah, pasti objektif. Objektif itu antara yang kita kerjakan, apalagi yang kita katakan, dengan kenyataan itu tepat, sama. Paham? Ya, tidak ada yang meleset. Ya, makanya dinyatakan saleh. Misalkan air ini layak diminum. Nah, ungkapannya salihun lisurbi, layak. Ya, Bapak Ibu yang berbahagia, saya sering menyampaikan bahwa kata soleh itu tidak hanya baik tuh Qurtubi, tapi juga layak. Misalkan Qurtubi baik, tapi layak nggak jadi OSIS, ketua OSIS. Nanti orang lain akan menilai. Pertama itu, setelah Allah tentu saja, Allah menilai layak. Kemudian Allah gerakkan orang-orang teman-temannya memilih Qurtubi menjadi ketua BES, ya, misalkan Badan Eksekutif Santri. Jadi itu juga bagian dari pilihan Allah ya.
Ya, oleh karena itu kembalikan ke Allah, bukan karena kehebatan kita. Ya, kehebatan saya bukan, tapi semua kehebatan dan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Itulah kata-kata saleh. Jadi saleh itu dinyatakan layak diterima Allah. Sebagaimana nanti Allah juga mengangkat dia layak jadi pewaris bumi. Ya, annal arda yarithuha ibadiyas salihun, kata Allah, bahwa bumi ini diwarisi oleh hamba-hamba-Ku yang saleh. Yang saleh apa? Yang layak menerima amanat itu. Ya, misalkan saya punya uang 100.000, mau dikasih ke siapa? Cek dulu siapa yang layak menerima. Misalkan ya, ukuran kelayakan menerima dengan apa? Misalkan saya bikin kuis. Ya, siapa yang bisa jawab berhak mendapatkan 100.000. Nah, kelayakan itu ada standarnya, ada nilainya. Nah, begitu hanya menurut Allah yang layak diposisikan sebagai orang-orang yang mampu mewarisi bumi dengan baik itu adalah hamba-hambaku yang saleh. Saleh apa? Amalnya saleh, pemikirannya saleh, tidak nyimpang, tidak ngaco, hati pikirannya dan juga perasaannya juga saleh. Itu seluruhnya tentu saja pertama kali soleh menurut Allah, kemudian akhirnya nanti hamba-hamba Allah pun akan menganggap dia soleh. Soleh itu layak. Karena apa? Karena baik. Layak karena baik. Begitu saja. Halo? Halo? Mau dicatat layak karena atau layak karena baik. Gitu. Kalau enggak punya kebaikan ya enggak layak. Tapi tidak semua orang baik kemudian layak. Belum tentu. Tapi kalau orang layak, insya Allah ada kebaikan yang dimiliki oleh dia yang menunjukkan kelayakan dia. Layak menjadi presiden misalkan bisa. Ya, karena ada kebaikan-kebaikan yang dimiliki oleh dia sehingga dia bisa memimpin sebuah negara. Bagaimanapun itu harus kita akui. Nah, masyarakat muslimin, inna, kata Allah, sungguh kami, la udhi'u, tidak akan menyia-nyiakan. La nudhi'u, tidak akan menyia-nyiakan. Ini, sekali lagi ayat ini, merupakan ayat yang membimbing kita selalu ikhlas karena Allah. Kenapa? Nah, tadi kan saya sampaikan, kita kan kalau melihat sesuatu, berbuat sesuatu, masih ingin diperhatikan dan diapresiasi orang. Kok saya ngapal tapi nilai saya kok cuma 6 sih? Kita ngapal karena kalau memang ada kezaliman boleh kamu protes. Ustaz, kenapa dia dapat 9 kok saya dapat 6? Padahal sama-sama hafal. Bahkan saya kayaknya lebih lancar. Nanti Ustaz jelaskan betul. Dia dapat 9 walaupun hafalannya tidak begitu bagus tapi dia paham isi kandungannya. Sementara kamu lebih lancar bacaannya, tapi ketika ditanya isi kandungannya tidak paham. Oh iya, kurang kan gitu? Atau misalkan kata Ustaz, dalam pengamatan sehari-hari, dia memang tidak begitu hafal, tapi akhlaknya sesuai Quran menurut pandangan Ustaz. Tapi kamu hafal Quran kelihatannya lancar banget, tapi akhlakmu tidak mencerminkan akhlak Qurani. Ya, sering bercanda dengan teman-teman, ngebully teman-teman. Mana rahmat kamu? Kasih sayangmu terhadap temanmu mana? Temanmu dibully sampai nangis. Kamu memang hafal Quran. Maaf ya, jadi nilainya Ustaz beri hanya 6 saja. Yuk, sempurnakan kalau kamu mau. Nah, nilai itu boleh. Kamu tanyakan kalau ada kezaliman dari Ustaz kepada kalian atau dari pesantren ya, enggak? Tapi tentu saja yang lebih kuat daripada itu adalah ridha Allah. Itu juga penting ya Ustaz Zaid dan Ustaz-Ustaz yang lain. Mohon diperhatikan jangan sampai kita menzalimi ya anak-anak kita dari nilai yang seharusnya. Ya, kalaupun ada penghargaan nilai yang lebih baik, lebih besar, enggak apa-apa juga supaya dia tetap termotivasi dengan nilai itu. Asal sekali lagi tidak menzaliminya. Termasuk ketika kita berikan nilai, ternyata kenyataannya tidak seperti itu juga bisa menzalimi dia. Ya? Ya enggak? Baik Bapak Ibu yang berbahagia, inna la nudhi'u
ajro. Sungguh kami tidak menyia-nyiakan ajro. Ajro di sini gambaran pahala. Pahala sekecil apapun, apalagi yang besar ya anak-anakku sekalian. Ya, maaf cuman maaf ya, ada teman kamu misalkan pulpennya tahu menceleng nggak? Misalkan kegituin jauh, kamu ambilin, kasih ke dia. Itu kelihatan sederhana. Itu kelihatan sederhana. Atau pinjam sebentar leh, kemudian dia nulis sedikit. Ya, sebentar saja. Itu sederhana. Itu gambaran inilah inna la nudhi'u ajra man ahsana amal. Itu ya nadaya, jangan sekali-kali menyepelekan afghan amal perbuatan kebaikan sekecil apapun, kata Rasulullah. Dari hadis, maaf, dari ayat ini kita akan menemukan hadis Rasulullah yang mengatakan la tahqiranna minal ma'ruf syai'. Itu contoh bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentadabburkan ayat ini kemudian merumuskan ungkapan baru. Kalau ayatnya kan begini, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh, sungguh kami tidak akan menyia-nyiakan pahala siapapun yang berbuat kebaikan amal perbuatannya. Orang yang telah memperbaiki dan membaguskan amalnya. Jadi enggak hanya dikerjakan tuh, ya. Fadli, fadil, tidak hanya dikerjakan tapi dibagus gitu ya. Kalau kalian mengerjakan itu ya yang apa? Yang sekarang sedang dikerjakan sudah sampai mana tuh? Sudah pada selesai sampai surah apa? Ya, kalian kerjakan, dirafihkan, bagaimana supaya dikasih warna yang indah. Ahsana amal. Dia memperbaiki amal perbuatannya. Kata Allah, kami tidak akan sia-siakan. Nah, dari sini Nabi misalkan merumuskan kembali dengan ungkapan beliau tercinta yang mengatakan, la tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Begitu ya, Prof. Mir. Kata Rasulullah SAW, jangan sekali-kali kalian menyepelekan kebaikan sekecil apapun, walau hanya ya menjumpai saudaramu dengan wajah cerah. Wajhin talqin itu wajah cerah, kayak wajah talak. Talak itu kan ngelepas, wajah lepas, tidak ada beban, San. Nggak ada agenda. Agenda apa? Agenda tidak suka dengan dia, nggak ada. Ya, gitu. Nah, gitu kayak Zak itu kalau senyum dia lepas saja, dia enggak ada beban dia. Baik Bapak Ibu yang berbahagia, itulah ibrah yang begitu berharga yang luar biasa dari ayat ini. Kita alhamdulillah di episode ke berapa Pak Anceng? 225 ini sampai di ayat yang ke-30 ya. Nah, sekarang saya jarang tentu saja mengangkat kata demi katanya karena yang sudah sering kita ulang-ulang ya, suatu saat tentu perlu diulang kembali, tapi ada saat-saatnya kita lebih mengedepankan kepada bagaimana konstruksi atau bangunan pemahaman yang begitu banyak bisa kita kembangkan, bahkan bisa membangun kembali atau merekonstruk, membangun kembali teori-teori baru. Ya, seperti tadi misalkan dari ayat ini kita temukan hadis Nabi yang menggambarkan sebuah teori baru yang mengingatkan supaya kita jangan menyepelekan ya kebaikan apapun, sekecil apapun, walaupun kita hanya jumpa saudaramu dengan wajah cerah. Begitu enggak ya? Kalau ketemu Angga tuh orang semua senang gitu ya. Ya, ada orang yang kalau ketemu dia itu oh jadi pusing semuanya. Ya enggak? Misalkan ketemu Uswah, kok jadi pada cemberut, kenapa? Enggak tahu tuh Uswah. Gitu. Umpamanya ya. Nah, tapi berikanlah wajah cerah, makanya sunnah saum itu. Maaf, tabassum ya, senyum itu adalah sedekah, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Wajah apa, senyummu pada wajah saudaramu itu sadaqah. Nah, itu contoh kebaikan yang oleh Nabi jangan disepelekan. Begitu halnya secara mafhum mukhalafahnya Bapak Ibu sekalian, mafhum mukhalafah itu konotasi terbaliknya, pemahaman terbaliknya gimana?
sama, jangan sepelekan keburukan sekecil apapun. Ya, walaupun misalkan saya hanya ya nganggap teman itu dengan wajah seperti itu. Menyepelekan itu artinya, ah, apa sih lu? Nah, itu apalagi sampai ngebully dan lain sebagainya. Ya Zakiyah, suka ngebully enggak? Alhamdulillah. Bapak Ibu yang berbahagia, jam 7 lewat 06, mohon maaf, satu jam saya berbagi cerita di majelis ini yang penuh dengan keberkahan. Mudah-mudahan tentu saja interaksi kita pada kesempatan berharga ini tentu membawa keberkahan lebih baik. Paling tidak untuk seminggu ke depan, ya, kita dibekali dengan ayat ini agar tidak pernah kita menyepelekan sekecil apapun perbuatan kita, ya. Yakinlah bahwa Allah selalu menyiapkan balasan. Bahkan inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Dalam ayat yang lain, inni la udhi'u amala amilin minkum min dzakarin aw unsa. Jangan sekali-kali, kalau ingat dengan ayat ini, sangat yakin dengan ayat ini, insyaAllah. Ya, sekecil apapun yang kalian lakukan, tidak ada yang sia-sia di sisi Allah SWT. Bahkan setiap kebaikan pasti akan dilipat gandakan oleh Allah dari 10 kali lipat sampai 700 bahkan lebih. Hadanallahu aikum ajma'in. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair Ustaz atas charge atau cas ya, upgrade, kemudian menguatkan iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan mudah-mudahan tadi seperti disampaikan oleh guru kita bisa menambah semangat minimal untuk satu pekan ke depan insyaAllah. Baik Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum berlanjut kepada sesi berikutnya, sesi diskusi dan tanya jawab, kita simak terlebih dahulu Fiqhul Adhkar yang insyaAllah akan disampaikan oleh Ustaz Zaid Elsi Al-Hafidh, fa'alihi falitafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Ila qawlihi wa rawayna fi kitab ibn Sinni an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, dan kami telah meriwayatkan di dalam kitab ibn Sinni dari Jabir bin Abdullah, semoga Allah meridai keduanya, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Hunain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pada hari perang Hunain, la tamannau liqa al-adu, janganlah kalian mengharapkan bertemu dengan musuh. Fa innakum la tadruna ma tubtaluna bihi minhum, karena sesungguhnya kalian tidak mengetahui apa yang akan menimpa kalian dari mereka. Faidha laqitumuhum faqulu, dan apa, maka apabila kalian bertemu dengan mereka, maka ucapkanlah, Allahumma anta rabbuna wa rabbuhum wa qulubuna wa qulubuhum biyadik wa innama yaglibuhum anta. Allahumma ya Allah, anta rabbuna wa rabbuhum, engkaulah Tuhan kami dan Tuhan mereka, artinya Allah lah yang mengendalikan kita semuanya, baik kita maupun musuh kita, semuanya ada dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala, di bawah pengaturan Allah Subhanahu wa taala. Wa qulubuna wa qulubuhum biyadik, dan hati-hati kami serta hati-hati mereka berada di tangan-Mu, sehingga Allah Subhanahu wa taala bisa memberikan semangat kepada kita dan juga bisa memberikan ketakutan kepada musuh. Wa innama yaglibuhum anta, dan hanya engkaulah yang bisa mengalahkan mereka. Artinya kemenangan itu semuanya bersumber
dari Allah Subhanahu wa taala. Wa rawaina fil hadis alladhi qaddamnahu an Kitab Ibn Sini an Anas radhiyallahu anhu qala, dan kami telah meriwayatkan di dalam hadis yang telah kami sampaikan tentang Kitab Ibn Sini dari Anas radhiyallahu anhu, beliau berkata, kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin, kami dahulu pernah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam suatu peperangan, falaqiyal adu, maka beliau bertemu dengan musuh, fasami'tuhu yaqul, saya telah mendengar beliau, maka saya mendengar beliau bersabda atau berdoa, ya malika yaumiddin, iyyaka a'budu wa iyyaka astain. Ya malika yaumiddin, wahai pemilik hari pembalasan, iyyaka a'bud, hanya kepada engkau kami menyembah, wa iyyaka astain, hanya kepada engkau pula kami memohon pertolongan. Falaqad ra'aitu rijala tusra'u tadribuhal malaikatu min baini aidiha wa min khalfiha. Sungguh saya melihat orang-orang itu dikalahkan, ya. Para malaikat memukulnya dari depan serta dari belakangnya. Warwal Imam Syafi'i rahimahullah fil bisnadin mursal, dan Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah meriwayatkan di dalam kitab Al-Um dengan sanad yang mursal, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qol, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, utlubu istijabatad du'ai indal tiqail juyush, carilah mustajabnya doa itu pada saat pasukan saling berhadap-hadapan, saling bertempur, wa iqamati shalah, dan pada saat salat, wa nuzulil ghais, dan pada saat turunnya hujan. Nah, ini tiga waktu yang dianjurkan oleh Nabi SAW melalui hadis yang mursal. Qultu, saya berkata, maksudnya Al-Imam An-Nawawi, wa yustahabbu istihbaban muta'akkidan an yaqra'a ma tayassara lahu minal Qur'an, dan sangat dianjurkan untuk ia membaca apa yang mudah dari Al-Quran. Jadi dalam kondisi sedang berjihad, sangat dianjurkan pula membaca Al-Quran yang mudah untuk dibaca. Wa an yaqula du'a al-karbil ladhi qaddamnahu dhikrah, dan untuk membaca doa pada saat kesulitan yang telah kami sampaikan tentang doa tersebut di bab-bab sebelumnya. Wa annahu fi sahihain, dan bahwasanya doa tersebut berada dalam dua kitab sahih, yaitu kitab sahih Al-Bukhari dan sahih Muslim. La ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallahul azimul halim, tiada Tuhan selain Allah yang maha agung, maha penyantun. La ilaha illallah rabbul arsyil azim, tiada Tuhan selain Allah, Tuhan pemilik arsy yang agung. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim, tiada Tuhan selain Allah, Tuhan pemilik langit, Tuhan langit dan Tuhan bumi, serta Tuhan arsy yang mulia. Aqulu qawli hadza wa jazakumullahu khairan katsira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang berbahagia, panjang perkenankan saya sedikit mengulas apa yang disampaikan oleh guru kita dari Fiqhul Adzkar, ya. Sekali lagi kita sedang membahas tentang fikih zikir. Ya, dari kemarin, dari satu tahun ini kurang lebih kita telah menjelajah ternyata zikir itu dalam berbagai aspek kehidupan. Ya, bahkan pada saat perang sekalipun tuh Pak Agus, zikir ini gak boleh putus. Pertama, pastikan menang kalah itu Allah yang maha menentukan. Ya, walladzi qaddara fahada. Nah, pada saat menang ada petunjuk bagaimana menjalankan dan memanfaatkan kemenangan itu. Kalaupun kalah, misalkan seperti yang pernah terjadi pada perang Uhud di awal-awal, pertama kali menang terus kemudian kalah dan akhirnya menang kembali,
ada pelajaran berharga petunjuk Allah bagaimana mengatasi kemenangan itu atau kekalahan itu. Nah, pada saat menang ada etikanya, enggak boleh sombong karena semua kembali ke Allah. Nah, sepanjang sedang bertempur pun selalu ingat kepada Allah. Kenapa? Supaya mereka juga diingatkan. Perang ini bukan buat kepentingan pribadi, buat kepentingan kelompok muslim, tapi buat kemanusiaan. Makanya selalu etikanya mengontrol mereka, mengawasi mereka, agar perang ini dilakukan semata-mata untuk memerangi kejahatan dan kezaliman. Ketika orang menyerah nih, kejahatan atau orang jahat dan zalim ini menyerah, enggak boleh. Langsung kita bantai, kita bunuh aja, enggak bisa dan enggak boleh. Nah, Bapak Ibu sekalian, bayangkan, bab zikir saja ya Bapak Ibu, bab zikir saja tetap mengontrol seluruh gerak kita, kehidupan kita, termasuk mohon maaf, mengontrol nafsu kita waktu perang itu misalkan, wah menggebu-gebu nafsu kita ingin membunuh orang, itu harus dikontrol, diawasi. Itu yang kerap saya sebut dengan metakognisi atau metaspiritual. Ya, ada tingkatan tinggi spiritual di luar diri kita mungkin, atau dari dasar lubuk yang paling dalam, untuk tetap mengingatkan bahwa kamu tidak membunuh semata karena nafsu kamu gitu ya, atau tidak semata-mata karena ingin mengalahkan, tidak, tapi ada sesuatu yang ingin dijunjung tinggi demi kemanusiaan. Ya, jangan sampai kemanusiaan-kemanusiaan yang lain itu terganggu oleh kejahatan dia. Nah, ini bisa berlaku juga Bapak Ibu yang berbahagia, bukan hanya di medan pertempuran seperti berkecamuknya pertempuran di satu medan tertentu begitu ya, tetapi juga dalam konteks yang lain. Misalkan kita berperang dalam konteks keilmuan ya, banyak ilmu-ilmu yang menyesatkan, ayo kita lawan dengan ilmu-ilmu yang insyaallah menyelamatkan manusia begitu. Ya, mungkin ada kebijakan politik, ekonomi, sosial, budaya yang cenderung katakanlah zalim. Ya, kita lawan. Nah, itu juga medan pertempuran. Makanya kata jihad pun, kata al-imam, siapa Ibnu Qayyim ya Ustaz, tidak ditentukan keutamaan jihad itu dari satu bentuk aktivitasnya, misalkan di medan pertempuran tadi. Tapi dilihat dari sisi kepentingan dan urgensinya. Mungkin masyarakat Gaza dan Palestina mengangkat senjata untuk mempertahankan diri mereka dari berbagai macam serangan dan berbagai macam ya penindasan yang dilakukan oleh Israel itu, sampai pada tingkat mengangkat senjata. Bahkan kaum perempuannya pun berlatih menembak secara jitu gitu, menembak-menembak jitu. Mereka punya kewajiban gitu. Kalau kita di Indonesia sementara ini sekarang tidak dibutuhkan senjata seperti itu. Yang kita butuhkan adalah senjata keilmuan. Kita debat dengan ilmu pengetahuan ya. Jadi berjihad, istilahnya jihadun ta'limiyun, jihad yang bersifat pendidikan, jihad yang bersifat tarbawi. Ya. Nah, sementara yang lain mungkin seperti beberapa negara yang tingkat ekonominya sangat lemah terpuruk, maka jihad mereka untuk mengatasi perekonomiannya atau mengatasi jihad terhadap kalangan kelompok tertentu yang barangkali memiskinkan mereka begitu ya. Sementara mereka kaya dengan triliunan, rakyatnya dibiarkan miskin. Ya, di situ perlu perlawanan secara ekonomi misalkan. Misalkan diboikot. Ya, produk ini diboikot, itu bisa dilakukan Bapak Ibu yang berbahagia ketika itu untuk menghentikan kezaliman siapapun. Nah, itulah keutamaan suatu jihad dalam Islam itu. Saya ambil pendapat para ulama, salah satunya Al-Imam Ibnu Qayyim mengingatkan tidak diukur oleh bentuk aktivitasnya, tapi oleh kepentingan, bahkan kemendesakan. Mendesak enggak? Nah, kalian di sini jihadnya pakai apa? Ya, mungkin perlu belajar bela diri, tapi yang lebih penting kalian berjibaku untuk menghentikan kebodohan kalian, kezaliman, kemalasan, dan lain sebagainya. Itulah jihad kamu di medan ini. Makanya Rasulullah juga kerap mengungkapkan seperti haji itu juga merupakan jihadnya kaum wanita.
ya, artinya diungkapkan dengan gambaran jihad fisabilillah. Wallahu a'lam bishawab. Jazakallahu khair Ustaz atas tambahannya. Bapak Ibu yang Allah Subhanahu wa taala, masih ada waktu sekitar 10 menit, dipersilakan bagi Bapak Ibu yang ingin bertanya atau memperkaya kajian pada kesempatan pagi hari ini. Nah, di sini Pak Aceh banyak ya ibu-ibu guru yang luar biasa seperti Bu Heni. Tiap pagi dia berjihad tuh Bu Heni ya. Untuk datang ke sekolah mengajar Bu Bunda Uyun, Bu Tik-Tik misalkan dari Tasik ke Garut tiap pagi. Atau dia tinggal di Garut misalkan 5 hari. Kalau di sini ada Fropmir, Fropmir tiap pagi harus mempersiapkan ya senjata yang sangat-sangat kuat misalkan dan canggih untuk mengalahkan teori-teori yang menyesatkan umpamanya, meluruskan ya riset-riset para mahasiswa beliau. Itu semuanya insya Allah masuk dalam kategori jihad fisabilillah. Wallahu a'lam. Maka silakan Bapak Ibu ditambahkan, dikembangkan di bagus ya. Ayo Pak Agus sudah sedia. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Menarik lagi terkait masalah zikir dalam kondisi apapun, dalam kondisi bagaimanapun, zikir tidak dilepas, tidak ditinggal, jangan sampai ditinggal. Ini juga memaknai zikir ini bukan hanya barangkali mengingat dalam arti kata banyak cara untuk zikir itu termasuk sholat, Ustaz ya. Yeah. Karena salat ataupun Al-Quran juga ada nama lain daripada Al-Quran adalah az-zikr. Gitu. Makanya saya kadang tertarik dengan ayat dalam surah At-Taubah yang dikatakan waman a'rad an zikri fa inna lahu ma'isatan donka. Bahwa barang siapa yang mengabaikan atau mengacuhkan atau mengabaikan daripada zikri, maka baginya akan diberi kehidupan yang sempit. Gitu. Bahkan wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan dibangkitkan nanti di yaumil qiyamah dalam kondisi buta dalam surah Taha tersebut. Sehingga apalagi dilanjutkan ayat berikutnya ayat 125 yang katakan qala rabbi lima sertani a'ma wa qad kuntu basira, ya rob kenapa kau bangkitkan aku ini buta padahal dulu aku di dunia melihat, gitu. Artinya ini adalah Allah memberitahukan pengertian zikir ini bukan cukup luas, termasuk dalam perang pun istilahnya zikir itu tidak boleh ditinggal. Dari zikir dalam artian ingat pada Allah, baik dalam bentuk sholat ataupun tilawah ataupun apapun lah yang dikatakan zikir, mungkin ada batasan atau mungkin lebih luas makna daripada sekedar zikir lisan saja gitu. Termasuk sholat pun di dalam peperangan pun ada sholat untuk dalam kondisi peperangan ini. Termasuk ya alhamdulillah sholat khauf ya. Para guru, para dosen yang mereka ngajar gitu. Ya, namun tetap walaupun sibuk-sibuk ngajar tetap sholat atau zikr atau tilawah tidak ditinggal gitu. Jangan karena sibuk ngajar sehingga tilawahnya ditinggal. Ini juga salah satu barangkali upaya memadukan antara pekerjaan-pekerjaan yang rutin yang tadi dikatakan di kategori jihad, namun zikir juga jangan sampai tertinggal. Makanya bisa jadi seorang guru jadi teladan bagi siswanya gitu. Ketika azan berkumandang dia mencoba mengistiqomahkan dirinya memenuhi panggilan tersebut sehingga memberikan pelajaran berharga buat para santri atau para murid atau para mahasiswanya. Seorang guru atau seorang dosen sudah dia bertugas, dia tetap zikir kepada Allah dalam bentuk sholat atau juga tilawah gitu. Artinya punya makna yang lebih luas, bukan hanya sekedar tasbih, bukan nggak boleh tasbih, tetap tasbih jalan terus gitu. Tasbih juga merupakan satu zikir juga gitu, zikir lisan. Artinya pengertian zikir ini perlu diperluas maknanya sehingga pengertian zikir ini senantiasa ingat kepada Allah SWT. Bahkan tadi dikatakan rebut
waktu-waktu istijabah, di mana waktu sholat, ya sebagaimana kita ketahui, sholat itu juga merupakan hampir seluruh isi dari sholat itu bacaan-bacaannya adalah zikrullah. Gitu. Hanya seringkali kita lalai. Ya, banyak masyarakat khususnya gitu ya, ya mereka sekedar baca tapi tidak pernah memaknai daripada bacaannya. Nah ini apakah masa kategori lalai dalam arti sekedar baca tapi pikirannya tadi kemana-mana gitu. Termas ingat-ingat kunci. Padahal dia sedang zikrullah gitu. Ini juga barangkali pertempuran yang sedang dilakukan oleh seorang hamba kepada godaan-godaan pemikiran setan barangkali yang mengganggu agar tidak fokus gitu. Oh, itu terjadi dalam kehidupan sehari-hari maksudnya. Ada juga berjuang untuk khusyuk, itu juga merangkum satu perjuangan yang demikian hebatnya. Walaupun kita kondisi damai seperti ini padahal pada prinsipnya sedang terjadi peperangan pemikiran. Jadi Prof. Mir dengan juga dalam mengantisipasi adanya pemikiran-pemikiran yang sesat, gitu. Maka seorang pengajar perlu memfilter gitu. Sehingga menjaga pemikiran-pemikiran tadi itu juga satu perjuangan atau zikir juga dalam artian seperti itu. Dengan demikian kita nggak bisa kerja sendiri untuk melakukan ini, maka disunahkan salatnya berjamaah, ada muazin, ada yang memberi panggilan azan untuk mengingatkan bahwa sibuk-sibuknya kita, sibuk-sibuk ngajar, sibuk kerja, sibuknya apapun, jangan lupa panggilan Allah telah bersama untuk mengingat kepada Allah. Gitu. Bahkan dikatakan ayat alal falah, kesusahan di akhirat. Artinya secara menyeluruh pengertian zikir ini sehingga memadukan antara pekerjaan-pekerjaan duniawi yang ada di sekitar kita ini, walaupun dapat dikategorikan sebagai perjuangan, juga pengertian batin atau hati kita juga ingat pada Allah lebih mendalam. Dalam tiap hari kita kerjakan minimal 5 waktu gitu, untuk bisa kita zikrullah dalam bentuk sholat. Sebagaimana sholatlah kalian untuk ingat aku. Jadi memang pengertian zikir ini cukup luas yang bisa dimaknai, sehingga dengan demikian kita sangat bertahankan itu sampai dengan pada saatnya ajal menjemput kita. Demikian Ustaz dan Anah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Agus ya. Zikrun itu nanti tinggal dilihat aja. Akar kata zakara ya, kemudian dibedah. Bagaimana sebagaimana biasa ya, kita buka korpus awalnya terus nanti dilihat. Nah itu pula kenapa kalau kita mau yang sederhana, istilah waman a'rada an dzikri itu Al-Qur'an itu sendiri, karena Al-Qur'an disebut dzikrun ya, inna nahnu nazzalna dzikra. Nama lain dari Al-Qur'an itu adalah adz-dzikra. Jadi kalau kita ingin membaca dan melihat dimensi dzikir kayak apa, ya lihatlah Qur'an, pelajari. Makanya kalau berpaling dari Quran, misalkan itu kita bisa salah juga dalam berzikir, ya. Makanya dengan izin Allah, alhamdulillah melalui matrik ini bagus kita terus belajar Quran karena itu adalah sumber zikir. Ya, mau ungkapan apa, persoalan apa, problematika apa, termasuk tadi terkait dengan masalah perang, selalu ada zikirnya, termasuk salah satu bentuk zikir adalah dengan sholat. Bahkan sholat juga untuk menguatkan zikir kita pada Allah SWT. Ya, termasuk sholat khauf pada saat terjadi peperangan. Ya, kita pernah belajar dulu gimana cara dan praktek sholat khauf. Maka silakan Pak Ceng yang lain. Prof. Mir barangkali ada tambahan. Sudah lama nih gak dengar beliau. Nah. Atau dari ibu-ibu. Oh ya, waalaikumsalam. Makasih. Pakai maaf saya tutup videonya ya. Enggak apa-apa, Prof. Mir. Yang penting kedengaran suaranya. Asli ini suara Prof. Mir. Ya, saya menyimak tadi. Sudah buka mixernya ada Pak Sonan. Prof. Mir. Ah. Ada Pak Samad dulu. Oh, Pak Somana dulu. Mangga silakan ya, Pak Somana. Dulu. Silakan Pak Somana. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya punya guru juga, Ustaz.
ketika ada peluang kesempatan untuk khutbah Jumat, dia itu untuk menolak. Gitu. Saya ditanya, mengapa menolak disuruh khutbah Jumat? Karena saya malam nggak sempat sholatul lail. Gitunya. Iya. Yeah. Saya terus bertanya Ustaz tentang mengapa tidak menerima dengan tawaran itu gitunya. Jadi gini, menurut kacamata yang sudah biasa membaca orang gitunya. Jadi perasaan itu ketika kita kurang ngisi zikir pada Allah gitunya, dia itu rasanya kosong yang disampaikan gitunya. Jadi walaupun tidak nyata gitunya, ketika kita banyak zikir kepada Allah, ketika orang dikasihkan saran, pendapat atau khutbah kita itu, dakwah kita itu luar biasa ada perbedaan-perbedaannya ketika dilihat dari kacamata dia gitunya. Mungkin itu Ustaz dari saya. Assalamualaikum. Jazakallah. Maka Prof. Mir, Pak Ceng. Baik, silakan Prof. Mir. Ya. Ya. Saya sebentar dulu ya, saya anu dulu, kayaknya kurang enak ya kalau saya enggak on kan saya punya kamera. Saya siap dulu. Iya. Mangga Bro. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin yang terakhir yang disampaikan Pak siapa lagi tadi Pak? Pak Somana. Ini pandangan saya ya. Artinya hanya karena lalai melaksanakan tahajud kemudian menolak tawaran khutbah. Mungkin apa ya? Kalau menurut saya mungkin tidak perlu sampai ke sana Pak Somana. Ya. Yeah. Karena kalau kebiasaan kita sudah melaksanakan amalan tahajud itu kemudian mungkin kita tertidur, itu sebenarnya kan pahalanya itu kita sudah dapat. Ya, mungkin Pak Kia mungkin bisa jelaskan nanti. Sehingga kalau menurut saya sebaiknya jangan sampai ke situ deh, bahwa kita hanya lalai melaksanakan tahajud kemudian kita menolak menerima tawaran khutbah Jumat. Kemudian yang lain ini Pak Kiai, ini komentarnya Pak Kiai, saya selalu menganggap bahwa senapas dengan apa yang selama ini kita diskusikan mulai saya bergabung. Tadi disinggung mengenai pembelajaran matematika, bahwa itu bukan hanya mengantar kita untuk memahami hitungan-hitungan, tetapi bagaimana makna di balik hitungan itu yang bisa mengantar kita yakin dan beriman, bertambah keimanan kita kepada yang menciptakan segalanya. Bahkan banyak pembelajaran yang kita bisa dapatkan. Saya biasa katakan begini, paradigma berpikir matematik itu beda dengan paradigma berpikir statistik. Ya, apalagi beda dengan paradigma berpikir politik. Yeah. Kalau matematika itu kan terkadang hitam putih. Ya, 2 pasti sama dengan 2, atau 2 tambah 2 sama dengan 4. Ya, tetapi kepastian itu sebenarnya tidak ada yang pasti di bumi ini. Sehingga ada peluang untuk bagaimana kita berparadigma berpikir statistik, bahwa statistik itu tidak selamanya bahwa 2 itu sama dengan 2. Ya, bisa saja beda tergantung dari analisis statistiknya, sehingga ada peluang. Nah, sehingga saya berjumpa bahwa pemikiran statistik ini sangat menarik, bahwa pada hakikatnya tidak ada yang pasti. Nah, kalau peluang-peluang yang disampaikan sekarang ilmu modern hanya peluang-peluang error secara akliah, secara akal manusia, tetapi mungkin saatnya kita masukkan bahwa error yang menentukan itu
adalah memang di balik itu ada kehendak. Sehingga ketika kita berbicara misalnya bahwa faktor yang menentukan hujan itu bla bla bla, ada sekian faktor suhu kelembaban, ada faktor lain di balik itu. Itulah yang saya istilahkan faktor. Ada faktor ilahiyah, ada faktor kehendak. Sehingga paradigma ke depan itu tidak pernah menafikan keberadaan dan keterlibatan Tuhan, baik berbicara kita mengenai sebab maupun terwujudnya nanti akibat. Nah, ini sudah merubah cara pandang kita mengenai ilmu. Nah, yang saya coba sarankan spiritualisasi keilmuan. Saya biasa contohkan juga di statistik. Ketika kita misalnya diajarkan mengenai korelasi yang bergerak pada angka 0 sampai 1 atau 0 sampai minus 1, saya bilang tidak ada variabel yang hubungan korelasinya itu bisa mencapai full 1 atau full minus 1. Tidak ada. Cari sekian ribuan jutaan variabel paling tinggi itu 0,999. Apa makna di balik itu? Kita bisa menanggung makna bahwa tidak ada yang sempurna kecuali yang maha sempurna. Jadi fakta yang kita saksikan itu tidak ada. Saya mengajar mengenai indeks kehitaman pada benda-benda hitam. Tidak ada benda di bumi ini yang memiliki indeks kehitaman 1. Berarti kan belajar kita matematika, belajar statistik, ya itu banyak pemaknaan-pemaknaan yang bisa menanamkan keimanan dan ketakwaannya anak didik kita. Nah, inilah paradigma pembelajaran yang harus dikonstruksi di masa yang akan datang. Kemudian yang berikutnya mengenai tadi disinggung juga Pak Kiai mengenai bagaimana kekecewaan, kegelisahan, begitu pula ketenangan jiwa, itu juga Quran sudah menjawab. Jadi koreksinya bahwa belum optimal kita menggunakan Al-Quran sebagai panduan berpikir, panduan bersikap, dan panduan bertindak laku. Karena itu sudah ada ayatnya. Faman tabi'a hudaya falahawkum alaihim walahum yahsanun. Berarti ini koreksi bagi kita semua, bagi saya juga. Bahwa kenapa saya belum tenang, belum ini, karena mungkin belum optimal. Saya gunakan Al-Quran sebagai referensi utama yang menata paradigma berpikir, bersikap, dan tindak laku saya. Nah, karena sudah jelas dibocorkan oleh Allah kan. Nah, sehingga kuncinya di situ. Nah, sekali lagi bahwa pesantren Al-Aqwala ini bisa menjadi role model. Memang sekian tahun yang akan datang baru kita mungkin bisa meraih buah dari sistem kita ini untuk menghadirkan anak-anak yang memang cerdas dan kreatif di masa yang akan datang dengan fondasi atau dengan referensi utama adalah Al-Quran dan kajian-kajian ayat kauniyah yang dipadukan untuk membangun peradaban di masa yang akan datang. Saya kira itu Pak Kiai, tidak ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya, terima kasih Prof. Mir sekali lagi, terutama yang terakhir Pak Aceng. Semakin menguatkan komitmen kami, walaupun maaf ya Prof. Mir, kita dalam kalau kita buka session tertentu kadang sampai 200 ya yang ikut dalam matrik ini, sementara kalau yang rutin seperti ini mungkin di kisaran 20 atau 10%-nya saja. Ya, insya Allah bagi kita tidak ada masalah dan tadi Allah tidak akan menyia-nyiakan amal kita sekecil apapun, ada atau tidak ada yang mendengarkan, selama yang kita lakukan adalah kebaikan. Apalagi terekam oleh Allah dengan sangat sempurna dibandingkan dengan Pak Acep yang merekam hari ini, jauh dari kesempurnaan ya, kira-kira begitu ya. Ibu Desi juga alhamdulillah bisa bergabung Prof. Mir, dan saya sangat setuju sekali dengan prinsip-prinsip tadi. Bahkan saya baru nih Prof. Mendengar istilah berpikir statistik itu berbeda dengan berpikir matematik. Itu kelihatannya harus diperdalam Prof. ya. Nanti tolong jelaskan terus contohnya, perbandingannya seperti apa. Mungkin Pak Ajeng Rabu depan kelihatannya perlu digali itu ya, Pak Ceng. Halo. Kita undang lagi Ustaz. Diagendakan ya, karena ini juga menyangkut waladhi qaddara fahada, itu juga sangat-sangat relevan ya. Yang telah mentakdirkan kan, takdir itu kan sebuah ketentuan kadar, ukurannya sudah ada. Gitu. Jadi memahami secara matematik ukuran itu, terus petunjuk di balik ukuran itu ternyata dibaca misalkan dengan
dengan teori berpikir keluar. Statistik itu berbeda ya. Ya dengan berpikir yang matematis ya atau matematik. Tadi dari Pak Somana, betul Pak Somana, bahwa sangat boleh ketika ada orang misalkan menolak. Ketika saya juga suka mendengar guru kita nih yang sebelah saya, Ustaz Zai itu kadang-kadang kalau enggak tahajud malam itu dia enggak berani jadi imam, enggak berani jadi yang lain-lainnya. Gitu ya Ustaz? Itu sebenarnya yang pernah saya alami juga, tetapi alhamdulillah dengan pemahaman seperti yang tadi diungkapkan oleh Prof. Mir, bahwa ketika seluruhnya ibadah, bahkan bagaimana setiap peristiwa ke peristiwa ya, setiap kerja ke kerja yang lain, dari detik ke detik, dari menit ke menit itu kan kalau kita ketinggalan melakukan kebaikan, sempurnakan dengan kebaikan berikutnya. Gitu ya Prof. Mir ya. Itu yang terbaik begitu. Boleh jadi saya tidak tahajud tadi, tapi disempurnakanlah dengan kajian ini. Bukan berarti saya lebih hebat, lebih katakan spiritualitas hari ini. Justru lagi down misalkan spiritualitas saya. Tapi kan dengan kita mengkaji akan naik lagi insya Allah. Makanya ada bahasa, wa'at bi'insayyata al-hasanata tamhuha Ustaz. Ya, kalau tadi misalkan enggak tahajud memang tidak dinyatakan sebagai keburukan karena itu sunnah. Tapi kelemahan lah atau kekurangan. Yuk kita ikuti dengan kebaikan berikutnya. Atbi'is sayyi'ata al-hasanata. Ya ikutilah keburukan itu dengan kebaikan. Tamhuha maka kebaikan itu akan menghapus keburukan tadi. Jadi kalau tadi tidak, maaf ya Pak Somana, kalau tadi saya tidak tahajud, kemudian nanti siang ada khutbah, ya mungkin secara pribadi mengukur kelayakan saya enggak layak. Tapi kalau mengukur ungkapan lain tadi berdasarkan ayat yang lain juga, ya ketika kita mengikut sertakan kekurangan kita itu justru dengan kebaikan, saya khutbah ini untuk menyempurnakan yang tadi pagi, tadi malam, itu gak apa-apa. Ya. Justru, jadi dan itu yang pernah kita ya temukan juga di dalam fiqhul adhkar ini. Kalau kita lupa zikir sekarang, gak apa-apa. Nanti agak siang juga gak apa-apa. Kalau saja sholat boleh qadha, ya boleh qadha dan ada yang wajib qadha, ya tentu zikir juga boleh. Boleh saja kita mengqadha zikir. Tadi pagi ini saya belum zikir, ya udah maksuratnya dibacanya nanti misalkan jam 10, ya pas sedang senggang, gak apa-apa. Ya, nah itu bahasanya mengqadha kebaikan kita, ya dengan kebaikan yang lain. Sampai-sampai para ulama bagi yang terbiasa sholat sunnah malam, terutama witir misalkan, tiba-tiba ya dia kesiangan. Nah itu nanti pada waktu selesai adzan dia boleh sholat witir dulu atau sholat sunnah qobliyah dulu baru sholat witir. Bahkan ada yang ketika kesiangan itu sudah, katakanlah sudah mulai sholat berjamaah, dia ikut sholat berjamaah tapi setelah sholat berjamaah kemudian dia sholat witir. Itu qadha sifatnya dan oleh para ulama dibolehkan. Kenapa mereka membolehkan? Mereka punya argumen. Ya, yang wajib saja dibolehkan, yang sunnah juga tentu saja sangat mungkin dibolehkan. Begitulah cara para ulama berpikir dan memahami, dan itu tidak berlebihan. Kenapa? Karena ada waktu-waktu yang digunakan Nabi di luar waktunya, dan itu biasanya disebut qadha. Ya, terutama yang disebut dengan sholat tadi misalkan. Mungkin begitu Pak Somana, tapi bagi yang mau seperti, atau topiknya aja. Jadi kalau saya hari ini misalkan tidak tahajud, jangan bahas tentang tahajud. Ya, kembali aja, kuatkan aja pembahasan di mana kita sangat-sangat firm, sangat kuat hati ini misalkan untuk membahas yang lain. Ya misalkan tadi subuh enggak tahajud tapi pagi ini saya ma'thurat, udah saya bahas ma'thurat, betapa indahnya ma'thurat. Ya jangan bicara tentang tahajud yang tadi kita sudah kelewatan umpamanya. Ataupun bicara tentang itu tetap boleh ya Ustaz saya. Bicara tahajud dalam rangka apa? Dalam rangka istihda, minta hidayah ke Allah. Ya Allah, pembahasan saya tentang tahajud ini, tadi subuh saya tidak tahajud, mohon maaf kekurangan ini. Tapi mudah-mudahan pembahasan tentang tahajud ini menguatkan hamba untuk kembali bisa bertahajud. Begitu kira-kira solusinya Pak Somana.
dalam menerapkan syariat yang kita cintai. Makanya ada istilah frogmir dengan istilah siasah syariah. Siasah syariah itu artinya politik syariah. Politik syariah itu ya bagaimana menerapkan syariah itu secara tetap berkesinambungan, ya walaupun sedikit tadi, dan insya Allah bisa menutup dari satu kekurangan ke kekurangan yang lain. Wallahu sedikit mungkin Pak. Enggak, Bro. Iya, saya lanjutkan saja bahwa saya selalu tertarik dengan istilah Pak Kiai bagaimana menyikapi fenomena dan nomena. Saya merenung bahwa terikat dengan mempertimbangkan mudarat dan manfaatnya. Nah, ketika kita berbicara mudarat manfaat, bisa manfaat mudarat bagi diri, kemudian mudarat manfaat bagi masyarakat. Contoh tadi, misalnya kalau pas waktu itu tidak ada misalnya yang baca khutbah, berarti kan ya mungkin sebaiknya kita pilih bahwa saya yang enggak apa-apa saya tidak tahajud ya. Kemudian yang kedua, memang ini pakai pendekatan-pendekatan dakwah. Kita memang harus dakwah secara tes dan konteks. Saya berikan contoh, terkadang ada teman yang berdakwah, misalnya dia menghimbau salat jamaah di masjid. Dia katakan bahwa tidak sah sholatnya orang. Dia ini siapa? Kalau pendekatannya itu mungkin kurang pas. Karena bisa saja yang malas ke masjid tambah malas. Kalau kita katakan misalnya pahalanya berkurang, mungkin lebih bijak. Nah, ini mungkin apa strategi-strategi atau metode dakwah itu yang perlu juga memang dipertimbangkan. Saya kira begitu, tambahan sedikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, betul, Prof. Kadang-kadang Pak Aceh itu kalau lagi di perjalanan ya, kadang-kadang kita misalkan sholat berjamaah di masjid. Kita lebih, ya kalau orang Sunda apalagi itu Prof. Mir. Maka silahkan gitu. Nah, sementara kita mempersilahkan orang yang gak tahu bacaannya, gimana bacaannya gitu. Makanya Prof. Mir jangan mundur, Prof. Mir maju. Kenapa? Prof. Mir tahu persis, kita bukan lebih baik dari mereka, tapi daripada nanti kita diimami oleh orang, kita jadi gelisah dengan bacaan dia karena dia juga tidak sempurna, mungkin lebih jauh tidak sempurna. Sebaiknya Pak Aceh maju begitu. Nah, saya juga kadang-kadang suka begitu, profir masih gitu. Enggak berani kalau enggak didorong sama orang itu. Ya, kalau enggak berani kalau enggak didorong orang gitu. Tapi untuk menyelamatkan, misalkan jangan sampai sholat berjamaah itu bacaannya Ustaz, bacaan yang justru lebih parah misalkan dari kita, umpamanya bukan kita merasa lebih baik, tidak. Tapi begitu nanti ada imam yang maju, dia berani. Tapi pas bacaannya, subhanallah misalkan, wah, bahkan astagfirullah begitu ya, bacaannya tidak memenuhi standar tajwidnya, terus sholatnya juga dalam gerakan segala macamnya, mohon maaf, berdasarkan pengetahuan yang kita pahami katakanlah sangat berkurang, itu malah membuat kita gelisah. Jadi enggak masalah di situ Pak Ceng, maju aja bismillah, kita bukan niat bahwa kita lebih baik, tidak, tapi paling tidak menyelamatkan sholat jemaah itu sesuai dengan standarnya, begitu yang sejati. Wallah alam begitu Prof. Mir. Ada saatnya sebenarnya Prof. Mir ini diterapkan juga dalam konteks kehidupan berbangsa bernegara. Ya, kalau satu kampus misalkan dipimpin oleh seseorang yang tidak paham permasalahan bahkan sangat politis, lebih baik kita yang tampil begitu. Kenapa tidak gitu? Itu penting sekali. Hari ini misalkan ketika terbuka di alam demokrasi misalkan yang akan menjadi kepala daerah, kepala negara, sampai kepada anggota-anggota legislatif, ya kita doronglah orang-orang yang memang punya kapasitas dan insya Allah secara moral dan akhlak bisa lebih baik. Itu yang penting, walaupun kita harus maju sendiri misalkan, gak ada masalah selama ada dukungan dan kuat dari masyarakat dan memungkinkan kita bisa mendapatkan kemenangan itu. Saya kira itu Pak Aceh, mudah-mudahan bermanfaat. Ya, saya sampaikan Prof. Mir juga luar biasa tadi. Dan juga Pak Sumana, Pak Agus, jazakumullah khairan. Begitu ya. Bu Desi Arianti, terima kasih atas kehadirannya. Bu Heni, Mr. Tami, Bunda Huyun, Bu Nurul. Kemudian juga Bu Hani, Bu Tik-Tik, Bu Kasta, Wafa, Pak Hendro, Umi Handayani, Bu Marniza, Ustadzuna Guru kita Ustaz Zaid, Pak Asep Nur Hidayat, dan tentu saja Prof. Mir, Pak Somana, serta Pak Agus yang lain-lainnya juga.
Para santri, terima kasih atas kehadirannya. Yang sudah pulang duluan, mudah-mudahan diampuni Allah Azza wa Jal. Sebagaimana Allah mengampuni kita semuanya, insyaAllah. Mengapa aja yang dicekapkan, insyaAllah. Baik, jazakallah khair atas tadabur pada kesempatan pagi hari ini. Bapak Ibu yang mulia subhanahu wa ta'ala, sudah jam 7.50. Sangat menarik perbincangan sampai lewat 20 menit pada kesempatan siang ini, insyaAllah. Jumat biasa bulan hari bonus, Pak Ajeng. Hari Jumat. Insya Allah sekitar satu bulan lagi, kita genap satu tahun. Kita mulai di 1 Muharram 1443 Hijriah. Dan sebentar lagi kita akan masuk ke 1444 Hijriah, insya Allah. Amin. Bapak-Ibu, kita akhiri kajian kita pada kesempatan pagi hari ini dengan istighfar 3 kali. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa ilman wa 'allimna wa yanfa'una wa zidna ilma amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Kita tutup dengan doa kifatul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekali lagi jazakumullahu khairan katsira atas kehadiran pada kesempatan pagi hari ini. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama, Prof. Terima kasih kepada semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya lanjutkan menjemur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baik, Prof. Baik, kita